Татчы гужем ӵаляк лыдӟиз, ортчиз, шуэ, сӥзьыл. Сӥзьыл луэ ке, пиналъёс, студентъёс школаосы, университетъёсы, колледже мыно, дан Инмарлы, напряжение луэ. Но сотэк улонын уз лу, адямиос мед быгато дышетскыны, басьтыны профессия, визьмо луыны. Медаз утча та дуннеысь только зрелище, кыӵе ке паймон учке, нянь. Та дунне озьы ужа. Со адямиос мед луоз, о, зрелище. Собере нянь. Улонын озьы уг лу. Пиналъёс асьмелэн мед дышетскозы, мед басьтозы образование, мед луоз соос ярамон дуннеын специалистъёс, ужасьёс, строительёс, лэсьтысьёс, врачъёс, инженеръёс, озьы-а? Аминь. И собере зрелище но луоз, собере нянь но луоз, мед луоз, вӧсяське. Али шуом, ортчем август, вӧсяськон вал. Аминь. Ну, со вакыт милям как раз отпуск сюриз, шуом, сыӵе яркыт участникез ӧй вал, но Инмарлэсь кизэ шӧдӥмы. Отпускын дыръя, ну, шуом, отпуске кошкимы. Шуныт пала отын кутске зор, пилем, кышкатон кутскиз. Но адӟим Инмарлэсь кизэ, милемыз со утиз, ми кытчы вуимы, вот. Зорез Инмар улляз, то есть возможность шутэтскыны, уяны, пыласькыны, ну, Инмарез данъяны, вот. Сюрес вылын адӟимы адямиослэсь куректонъёсыз но, со кулонъёсыз но, мотоциклэн пазьгиськемын, сюрес вылын со зол лобӟо, кошко, пуля кадь. Озьы ик ураган дыръя, озьы одӥг семья быремын, пазьгиськемын вал со шимес учыр, он, перевалэтӥ. Сильтӧл сыӵе, фу, писпуосыз, малпасько, ышкалоз, ӵалякгес татысь, шуоно, ми адӟим, пробкаос ӧвӧл, кытын со трагедия гинэ вал. Раз. Вуимы шутэтскон интыямы, тазьы со новостьёс учкисько, верам, о, Геленджике вуэм дыръя пиналъёс мар пе куара, сирена, гражданская оборона. У-у-у, затопитьтэм улэ, милям вылӥ вал улонмы. Новость учкыны мон шӧдӥсько, милемыз со ӧз сюры, а йӧтэ ми со борды. Новость учкыны лыдӟисько мон со учырез, ора. Писпу усемын сюрес вамен. Пытса, пробка, адямиос кӧно, сильтӧл дыръя. Одӥг интыын, к сожалению, со семья сӧсырмемын, куинез куло, новостьын гожтэмын, а то со полиция, скорая, вот. Но ми ӧм шӧдэ, адӟимы гинэ тани, кызьы устон псаломын гожтэмын, адӟод аслад синмыныд, со молитвенный дыр, молитвенный вакыт, что-то шуо, эшъёсыз, пиналъёсын жингырто, кызьы пе тӥледлы зоре, кызьы, а ми зорез ум адӟиське, сильтӧлэз ӧвӧл, шутэтскиськом, дан Инмарлы. Со утиз, сюрес вылын бертыкы, собере бертыкумы, апаймы доры пырамы. Вот. Краснодарысь Курске, Курск, Орёл, Тула, Москва. Москва вӧзы кошком но, то есть мар пе под боком. Давай пе учком, давай учком. 3 час ми отын вал, шуом, прямо Красной площадьозь машинаен. Пробкаос но мар но, милемыз мар вайиз отчы, со парковка потэмын, вот, учким, поръям, Инмарез данъям. Выль паркын вал, и со Зарядье шуиське, Москва-река. Вал, вот, стеклянный выж, учком, выль современный молодёжь лэсьтэмын. И вот сыӵе обряд, доры, шуом, Нижний Новгород пала, уй, ӝыт ни пробкаос ӧвӧл, милемлы везде сюрес, дан Инмарлы. Сюрес вылын шутэтскыны опять, раз, нош Инмар милемлы инты дасям, соизэ шутэтскимы везде, везде Инмарлэн киыз вал. Тау вӧсяськемдылы. А если со ӧй луысал ке, кыӵе шуг-секытъёс, мукетъёсыз проблемаос может луысал, эшшо сюрес вылын. Адямиослэн куректон бӧрдон, кин ке но сӧсырмиз, кин ке но быриз, шуом, со сюрес вылын шимес Инмартэк, но Инмарен кытын гинэ уд лу, сильтӧл, зор, но отын кыӵе ке но солэн зонтикез, шобрет луэ. Дан Инмарлы, ми апаймы доры вуимы, отын одӥг нунал уй шутэтским, вӧсяським, и нош дан Инмарлы, табере татын ӵош асьмеос. Вӧсяське ог-огды понна, Инмарез эн вунэтэ, со киыз утёз, кытын гинэ асьмеос ум луэ, шуг-секытъёстэк ӧвӧл, даже адямиос кытын гинэ сюрес вылын ке но ӧвӧл. Аслаз ӧсъянак дораз, может, со шуккиськыны, вӧсьтыны, висьыны. Вала? Возьму, огнам. Вот, вӧсяськонлэн, ог-огмы понна дурбасьтонлэн, шуом, кужмыз вань, тау вӧсяськемдылы, со ответ Инмарлэсь. Мой. И ялон, ну, шуом, тани сентябрь кутскиз ке, репетиция, то, наверно, таяз арня вискын уз луы, со сентябре, соиз арня бере, вот, кыӵе нуналзэ вераломы, пока ӧвӧл мукет новостьёс, шуом, асьмеос азьланьтӥськом Инмарлэсь кылзэ. Вакчияк дыр ӵоже верай тӥледлы молитва, вӧсяськонъёс, свидетельствоос, кызьы молитвенный марафон дыръя, шуом, трос ответъёс кызьы Инмар тӥледлы сётӥз, вераз, ми шӧдӥды, быгатоды сое свидетельствовать карыны. Но туннэ асьмеос йӧтӥськом Инмарлэн кылыз борды, нош ик со актуальной тема. Куке христианъёсын вераськиськод, вӧсяськисьёсын, куке огенызы, шуом, кемалась гес Инмар доры лыктэм адямиос ни кудъёсыз, шуом, нырысетӥ арзэ ӧвӧл, толэзьзэ но ӧвӧл Инмар доры, но кылзӥськыса учко ог-огзы кусыпын. Ослэн будыны кулэ на, шӧдыны кулэ, что асьмеос Иисус пушкын, Иисус асьме пушкын. Уго трос проблемаос, трос обидаос, вылтӥяськонъёс, огзэ ултӥян проблемаос ышозы, тӧлӟозы со бус кадь. Да. Апостол Павел гожтэ со Филиппийской черке, кыкетӥ люкетын, тани со, асьмеос та сярысь вераським вал ни, но со мынам выльдэме потэ, учкод, со проблема озьы актуально кыле. Ани кыкетӥ кылбурысен со, соку апостол Павел кыкетӥ люкетаз филиппийцъёслы гожтэ со, шуэ: Витетӥ кылбурысен. Ӟучсэ но удмуртсэ ӵошатыса мон это лыдӟо, переводэз мыным кӧня ке но огез кельшы, смысл, пуштросэз, шуом, ышемын. А синодальный перевод одӥгез умоез пӧлысь лыдӟиське, солэн отын богословский пуштросэз кылемын. А кудӥз мукет переводъёс, рассказ кадь, мукетыз кылемын, но асьмелэн удмуртэз тани со перевод солы матынгес, шуом, рассказлы, мадёнлы. Соин мон ӵошатыса али, шуом, ӟучсэ но удмуртсэ лыдӟомы. Та кыкетӥ люкет, витетӥ кылбур. Тӥ сыӵе ик мылкыдын улэ, кыӵе мылкыдын Иисус Христос улэ. Со Инмарлэн тусбуез, образэз луыса, вылысь Инмарен огкадь луыны бордын кутыса ӧз улы. Со ассэ ачиз покчи кариз, ляльчи кариськиз, адями луыса вордӥськиз, вылтусызъя адями кадь луиз. Вот татчы пока. Ми шуом, татын, шуом, мылкыдъёсын улэ, со кылыз мыным уггес, шуом, мылкыд интые тани шӧдон. Верам, ибо у вас должны быть те же чувствования, которые во Христе Иисусе. Чувствование, не только со мылкыд, шӧдон, ми адями шӧдэ. Он, будучи образом Божиим, не почитал хищением равным Богу, но уничижил самого себя, приняв образ раба, сделавшись подобным человекам и по виду став как человек. Адями Иисус Христос сярысь ми асьмеос вераськомы. Адями Иисус Христос. Татын пусъемын, ассэ Инмарен ӵош ӧз кары. Куке вӧсяськисьёсын вераськод ке, Христос кызьы учкысал, адямиос сразу асьсэзыз пукто, ова, Инмар со, Христос со Инмар ук. Инмар. То есть Инмар со кызьы ук. Солэн лекез уг поты, со уг вожъяськы, со мукетъёссэ, адямиосыз уг ултӥя, мукетъёссы вылэ уг ӝуты. Но мыш, мон адями. Кызьы пе соин ӵошатоно? Но таизэ пусъемын тани со, шуом, Инмарен ӧз ӵошаты. Куке асьмеос пылатӥськимы ӧпкелем бере, Библия вера, пылатӥськимы ке асьмеос, Христосэн дӥсяськимы. Со асьме пушкы пыриз, асьмеос со пушкы пыримы. Вот таӵе шӧдонъёсты кулэ дышетскыны, сразу со адямилэн автоматически улоназ уз поты, сое валаны кулэ. Валаны, асьмеос Иисусэн ке, тани шуом, куке адямиос мукетыз шуо, вот, тэ мын тон. Тон пе векчи салагес мынад. Аслаз мынэмез уг поты. Мукетыз вера, шуо, бызьыса мын, соизэ лэсьты. Так, ӟечгес инты ке, мон пе татчы пуксё, тон ото, со палад пуксе. Мыным пе ото уг тэриськы пуксьыны. Тон пе пичи, тон пе лапег, тон куч. Мын соизэ. Дугды, дугды эше. Христианин-а тон? Если христианин ке, Христос кызьы шуысалыз? Адямиос сразу пыгъяськыны, ова, Христос кызьы со? Христос Инмар. Но та стихез, кылбурез лыдӟыса асьмеос учком, со ассэ ӵошатӥз адямиен. Тӥляд сыӵе ик шӧдонъёсты мед луоз, кыӵе вал Иисус Христослэн. Та кин ке но асьмеосыз обидеть кариз, урод кылын вераз. Сразу асьмеос ӵушъял кадь кариськом бышкалтыны, со, ну, астад озьы ик мед луоз. Луэ сыӵе ситуациос адямиослэн, христианъёслэн улоназы. Луо. Табере малпаське, со мукет удысын, со Христос пушкысь потыса, Христос дорысь палэнтӥськыса, вуж мылкыдъёссэс адямиос пуктоно сыӵе сямъёсын, кусыпе пырыны кутско. Вот сыӵе шӧдонъёссы, кыӵе Христослэн вал, ӧвӧл. Апостол Павел Филиппийской черклы шуэ: тӥляд мед луоз сыӵе ик шӧдонъёс, кыӵе вал Иисус Христослэн. Табере сыӵе кыӵе ке но ситуациез асьмеос ӵошатӥськом, Иисус кызьы карысал, со серекъязы урод, умойтэм кылъёсын, анекдот веразы, Иисус мар карысал? То есть мынам адресам, тӥляд адресады кин ке но тазьы серекъяса, шоккетса вераськиз ке, тӥляд реакцияды кызьы луоз? Или асьмеос сюлэм котырамы бинялтком сое тазьы, ха-ха, понӥмы, отчы кылиз, со пеймыт луиз, саптаськиз кӧня ке, табере со ветлӥсько. Соин кӧлны выдӥз адями. Ага. Ӵукназэ султӥз, табере со ещё люкаське. А вуиз ке сыӵе вакыт, мон тыныд пунэмзэ ещё но мар ке но берыкто. Христос озьы ужаз-а? Ӧз. Сое палэнтыны кулэ. Христос вераз-а кыӵе ке адямиослы, ну вот тон векчи но куш, вот пе тыныд, ну, лэсьты. Или наоборот, тон лапег. Мукетсэ адямиез адӟиз но шуэ: вот татын быглес. Серем пыр кадь кыӵе ке но кылъёс пуктыса вераз, а со, шуэ, вӧсяськись христианин. Асьмеос быгатом адӟыны озьы Христосэз, куке мукет адямиос озьы верало. Мон та адӟыны уг быгатӥськы, шуэ, Христосэз. Озьы со шуиз солэсь. Учке ай. Сьӧлыко адямиослы но кызьы вазиське со. Нылы. Эвет. Учким кышномуртэз, кудӥз, асьмеос вераським вал талэсь азьло, 12 ар висёнэз вал. Кышномурт висён, кудӥз вия мугорысь. Со адями лыдъяське нечистой. Мар борды йӧтӥськиз со нечистой, кырсь луиз таптаськемын, кытчы пуксьылӥз, со нечистой луиз. Со кышномурт даже уборщицаын ужаны уг быгаты. Кӧня? Пол миськиз ке, кыӵе ке интыез миськиз ке, со дэриез уз адӟиськы но, ритуально, духовно со луиськоз нечистой. Тусьты-пуньы миськиз ке, солэн тӥрлыкез вӧе уз луы ни, мукет уз луы ни, со нечистой лыдъяське. Кӧня сыӵе состояние вал адямилэн. Но куке со мынӥз Иисус борды, только йӧтӥсько дӥсезлэн пумаз. Иисус сое адӟиз. И со кышномуртлы вазиське: нылы. Кӧня? А ведь кыӵе ке адямиос тодсалзы ке, сьӧлыко адями, о, кыӵе нечистой адями, кыӵе со, ух ты. Сразу со автоматически малпанъёс, и кызьы Иисус шӧдӥз сыӵе шӧдонъёс, асьмелэн сюлмамы, визьмамы уз луы, солы кулэ дышетскыны, нуналысь нуналэ, кыӵе ке ситуация луэ ке, адӟиськом, куддыръя адями неприятной, кӧня со усемын та дуннеысь, сьӧлыко адями, со Инмарез уг тоды. Первая реакция, ну, кыӵе со адями, ассэ котырзэ но утялтымтэ, даже йырсизэ но сынамтэ, ымдурзэ но ӵушылымтэ. Ещё мар ке но юрттэт куре. Первая реакция кыӵе? Кош мон дортӥ, эн ветлы. Да? Кош мон дортӥ, эн ветлы. Мон святой, а тон кыӵе ке но умойтэм адями. Иисус ассэ святой шуиз-а? Эн йӧтӥськы, эн бӧрды, эн ветлы мон котыртӥ. Та со кышномурт йӧтӥськиз, кин йӧтӥськиз мон борды, кужым пе потӥз. Апостол Пётр паймиз, Кузё-Инмар, тонэ ӝикатӥзы, паймиз, кин ке но йӧтӥське но. Тон шуиськод, кин йӧтӥськиз мон борды. И со кышномуртлэн ватӥськемез ӧз лу, со лыктӥз но, со кышномуртлэн нылы вазиське Христос. Аминь. Ӧрекысь адямиос асьме котырын уло, олокыӵе но ситуациос луо, асьмелэн пушкамы, сюлмамы кыӵе ке обида, ултӥямы ке, наоборот, вылӥе карыны табере ке, эвет, лишней вылӥе медам кариське, лишней трос усьтыны кутско ке, со отын усёнлы ӝыны вамышкыны может луыны, соизэс тоже утиськыны. Понятно? Иисус адями шӧдонъёсыз, асьмелэн шӧдонъёстамы дышетскимы ке, соку трос пӧртэм проблемаос асьме котырысь, семьяын, эшъёсын, уж дорын, транспортын, со ортчоз. Дан Инмарлы. А куддыръя кыӵе ке адямиослы вераськод тани со ӟеч кыл вераськод ке, со это, пушсы ӝутӥське. Сюрес вылын одӥг заправкае пырем, воргорон мылкыдыз Шӧмыз учконо со. Кавказын нырын тазьы юасько ке, татысь ужаськод-а или местно, а пе. Грузиысь, грузин. О, шуисько, да. Великие грузины, она, Советский Союз строили, она, управляли, шуисько на ними. Мылкыдыз синъёсы чиляны кутскизы, кызьы, шуисько, великие такие, со лэсьтӥзы, так это. Весь ваньзэ, о, молодцы, шуисько, давай, ужа, заправить, так это, зор, ну, так это, ӝутӥськиз. Мылкыдыз али пе, всё, не то, шуисько, да. Тырше, чтоб адямиос мед луозы. Тыршозы Инмар доры. А Америка шоры учко, соин ик проблемаосты. Так, али пе везде бардак, всё стоит только так. А, вот шуисько, да. А вспомните, кызьы Инмар одӥг пол ӝутӥз. Ну, если грузинъёс ке ӧй луысалзы, вот, ӧз лэсьтэ сое шаерез. Али Китаез ӧм адӟысал на асьмеос таӵе, мон со там феодальный, дыр ӧй вал ни, мон шуо, верам, шуисько. Весь ваньмыз Инмарен, Инмар бакель мед кароз, и кошкемы. То есть адямиосын кусыпе пыриськод ке, соослэсь умой качествозэс вераськод, соослэн ух мылкыд ӝутске. Мукетаз заправкаын воргоронъёс пуко тазьы но, со мылкыдын учко, кыӵе улкоды, воргоронъёс. Так, кызьы тӥ пе, ми но озьы ик, мон шуисько, не знаю, не знаю, шуисько. Мар улкоды, мар шукаськоды, кызьы со. А вот пе так пуком, со, мар пе, сима но тоже пичи гинэ пе будэм. А кытысь ке пе вайизы, вот таӵе таба, со, вот пе сима, если это. Вань, шуисько, Инмар тӥледыз бакель мед кароз, шуисько. Озьы гинэ ӧвӧл, вераським ини соин но, а кытысь пе, шуисько, Уралысь, так это, со, 18 номер. О, да, конечно, а ми пе так, шуисько, Инмарез данъялэ. Мылкыдды мед луоз. А у нас семья, машина шутэтске ещё так, пока кофе юисько, соосын вераськисько. Трос вераськыны дыр ӧз лу, соослэн начальницазы вуиз, со, ладно пе, со, ӟеч сюресты мед луоз. Вот. Дан Инмарлы. Кытчы ке но уд дугдӥськы, вераськод адямиос, со мылкыдзэ ӝутон понна. Вот. Учкиськод, со жадемын, кӧт пуко, а мон жадемын ӧвӧл ара. Сюрес вылын, руль сьӧрын ӧвӧл. Соослэсь золгес жадемын, изьыны кулэ, шутэтскыны кулэ, а таос вӥськод но соос. Пурысь мылкыд, ымныр кыӵе ке но, шумпотон ӧвӧл. Кӧня ке вераськиськод соосын, ӟеч кылъёс вераськод тазьы но соос. Учкод на, адямиослэн вынызы воштӥське. Нырысь кыӵе ке но Орловской областьын воргорон сылэ тазьы машинаен тоже, юасько: мар каркоды, кызьы ужды, так, так, пе, кыдёке со кукуруза вуза, аралэн заправкаын. Вераськисько, шуо, вот, вань ведь уже адямиосты отчы пырыны пайда сётӥськод, гинэ шумпотоз. Да, да, пе, со, шуисько, ладно. Али кин ке адями пыриз ке кукурузник, кукуруз пӧлы, йыромоз на ещё, ещё лушкалоз, шуозы на, а то уже там уж лэсьтэмед но, вузаськод, ужед мед удалтоз, шуиськод на, адямиослэн ымныр воштӥське. А можно мукет сямен малпаськыны вал. А то малпамед, кескич адями, кытысь коньдон пайда поттыны дауртӥськод татын. Можно ведь озьы. Кызьы ке но кукурузаез вузаськод. Ох ты, коньдонэз аслыд кыскон понна. Можно озьы малпаны вал. А мукет сямен вераськод ке, учкод, адямиослэн, о, ымныр воштӥське, шумпотыны кутско. Вот озьы ик мед луоз христианъёслэн асьмелэн, кыӵе вал шӧдонъёс Иисус Христос бордын, сыӵе ик, пе, мед луоз адями Христос. Да? Асьмеос адямиос. Асьмеос малпаськом ке, Инмарен ӵошатыны кулэ ӧвӧл, пока музъем вылын. Иисус кызьы пыдзэс миськиз дышетскисьёслэсь. А куддыръя шуо, ну, ладно, мыным ӟечезгес, азьлогес инты, мар тон. Дасесь асьмеос пыдмиськыны, утялтыны, лучший интызэ, лучший кусок сётыны, мукетсэ, озьы-а, дынэз, чай юкомы ке, тани, о. Ури-бери лыктӥм ӝӧк доры, чалагес сиыны-юыны. А если учкимы ке котырысь, со кин ке но выль адями, куноос, давай соос. Лыктозы-а соос ӝӧк доры? Ури-бери. Сэргын пукозы. Котькуд мар ӟеч мед быгатоз шуо, кин ке, о, выль адями вань ке, соос, давай, ӝӧк доры, пиналъёсыз мед юозы, басьтозы, бакель карозы. Аминь. Соку улон шоры учкомы, воштӥське трос проблемаос, обидаос, ог-огмес султӥян, серемъян, со ваньмыз быроз. Тусбуй кадь толӟоз, кӧт-а? Да, асьмеос со мугорамы, вуж адями, Адаммы ещё со улэ. Адам ассэ шонере поттыны дауртӥз, мукетсэ янгышаз. Солэсь нокытчы но ӧз пегӟы, нокинлы ӧз на пегӟы на. Но Павел филиппийской черкъёслы шуэ: тӥ бордын сыӵе ик шӧдонъёс мед луоз, кыӵе вал шӧдонъёс Иисус Христос бордын. Аминь. Но мукет ласянь мон азьло спекуляция дэмлай, ага, то есть лыктӥз но мукетыз адями шуэ: а вот христианъёс, соос умойзэ инты сётозы, пыдмемиськозы, кӧлыны выдтозы, сиён-юон сётозы, курид ке, коньдон юрттэт сётозы, а собере вунэто, соос христианъёс ведь. Сыӵе асьмеос луимы ке, соку асьмелы куректон кайгу, кескич адями, кескичезлы, шуом, кескич амалэн ик Инмар берыктоз. Одӥгзылы ужалэ, тыршалэ, та ортчись ар ялэмын ке вал матысьмылы служитон ар российской черкын. Аминь. Вот солы кулэ дышетскыны. Автоматически со асьме улонэ уз пыӵа, со уз луы. О, соку нуналысь нуналэ вӧсяськон пыр малпаськыса, то есть адямиос шоры учкыса, то есть со адями Инмарен кылдытэмын. Озьы, любой адями Инмарен кылдытэмын. Кельше-а, уг-а асьмелы со, нырыз-а, нырыз-а, синмыз-а, шуом, ӝуждалаез-а, зӧкталаез-а, кельше-а, уг-а, но со адямиос кылдытэмын Инмарен, асьмеос учкыны мед дауртомы со Инмарлэн кибервылыз, но та адямиос ещё Христосэз уг тодо, Христос доры мед берытскозы. Соку кизьмы верамы ке, бакель каримы ке, дан Инмарлы, асьмелы благословение, ӟечлык лыктоз, берытскоз со кизем кадь ик. Аминь. Со капчи ӧвӧл. О, неприятно адями ке, со, может, котырысьтыз зын потэ, ымысьтыз зын потэ. Может, соин вӧзаз сылыны, вераськыны. О, капчи ӧвӧл. Инмар бакель мед кароз, озьы ик со ещё шӧдонъёс вал на, куке зарезьын, катерын чорыгаку вал. Якутиысь кык нылашъёс юасько: кытысь тӥ? Якутиысь. О, милям пожар, так всё, вот это, ӵын уг лу, везде, нокин но, ми кошкимы. Шуисько, ми Удмуртиысь, тодӥськоды-а? Удмуртиын вань Маргарита Суворова, солэн кырӟанэз «Якутяночка». Тодком пе, тодком, вот отысь милям, шуисько, кыӵе. О, соослэн вынызы воштӥськиз, так что, вот, видите, тӥледлы сётэм Инмар шутэтскон инты. Ладно, дан Инмарлы. Одӥг вал чечен пиос, чеченъёс тодӥськом, со, ладно. А мон вераськисько соослэн, о, тоже, да, молодцы, шуисько, да, всё. Тӥ спасатель ужаськоды? Ну, так. Отдыхатьськом. А сэре соос первой уже жилетъёсыз дӥсязы, курткаосыз спасательной. Наверное. Ладно. Кыӵе областьысь со, юан, шуисько, кыӵе область. Со, мон тӥ кӧня ке но дышето. Область, край, отын ӟучъёс уло. А кытын, шуисько, Чеченская Республика, Удмуртская Республика, Татарская, Чувашская, отын мукет калыкъёс. А ты не русский? Мон шуисько, ӧвӧл, ӟуч, да. Со вераськи тазьы. Адями воштӥськиз, мукет сямен вераськыны кутскиз. Дальше мар-а. Вот. Ого, мон шуисько, везде ты. Так пе нас много. Ну, слава Богу, шуисько, вот со здоровоесь мед луоз, ӟечез умой луоз. Удмуртиын но вань, отын но, везде, да, ми пе трос, шуисько, умой. Аккуратно со, кызьы шуом, христианство, мусульманство, а мон учкисько но со адямиос, Инмарен кылдытэмез, со ӟырдытэсь, даже со палуба вылын тырше вал, ленгиз ке эктыны, шуисько, давай, дышеты. Раз, мылыз ӧз поты ни. Вот, тани марлы, кытын ке асьмеос, улон, кыӵе адямиос ке но адӟе, мед быгатомы соосыз мед но бакель карыны, не только Инмарлэн кылыныз, что ух, тон грешник, грешница, ӧпкелы, ӧпкелы, кулод. А шедьтыны кыӵе ке но со интызы, соосыз бакель карыны, шуныт кылъёс вераны, адямиослэн номырзы воштӥське, соос кусыпе верасько, тани марлы. Али соос сюбег синмо ке, мар-а, мон нырысь малпай со, Калмыкиысь, Калмыкиысь, шуисько, ну, ми Якутиысь, ну ладно, тани марлы, соос умой калыкъёс, так это. Ну, Инмар асьмемыз бакель мед кароз, сыӵе ик шӧдонъёс мед луозы. Котькуд нунал улонэн, кыӵе вал шӧдонъёс Иисус Христослэн, адями Иисуслэн. Аминь. Соку гинэ Инмар асьмемыз ӝутоз, табере. Сизьыметӥ кылбурысен. Со асьсэ ачиз покчи кариз, ляльчи кариськиз. А? Адями луыса вордӥськиз, вылтусъя адями кадь луиз. Ассэ зӥбыт, востэм кариз, тэрескыса висёссы сётӥськиз. Кирос бордын кулонлы, соин ик Инмар сое ваньмызлэсь вылӥе кариз. Солы котькыӵе нимлэсь но ним вылӥе ӝутӥз. Иисуслэн нимыз азьын. Инмын но, музъем вылын но, дунне пыдсын но улӥсьёс пыдесъяськыса мед йыбырттозы шуыса. Аминь. Соин куке Инмар вылӥе ӝутӥз. Асьмемыз но куке асьмемыз покчи кареммы, ӧм вылтӥялэ, ляльчи кадь луимы. Тани марлы. Мукетъёссэ данъям ке, сэрегъёссэ, интыоссэ качество шедьтӥмы ке. Аминь. Шуныт кылъёсын верамы ке, адямиослэн отношениезы воштӥське, тани марлы. Огез чечен вал со горд тушо, шуисько, тушед чебер, шуисько, вот. Малпасько, мон, шуисько, со тӥляд только весь вань сьӧд, милям удмуртъёс самой гордэсь, тоже горд тушо, о, адями. Тани марлы. Матэ пуксизы, эшъёс кадь кариськизы, со, тани марлы. Дыр ӧз тырмы, со, Христос сярысь, Инмар сярысь ещё дальше вераны. Вот, Инмар асьмемыз бакель мед кароз, тӥледыз, нуналысь нуналэ, соку. Адямиосыз асьмеос ум ултӥялэ, ну, шуо, ну, тон векчи бызьысамын, тон ӵалянгес отсэмын. Аслад мынэмед ӧз поты, мукетсэ лэзиз. Тон пе ӵалянгес бызьыса ветлод. А мукетыз шуэ, мон пе ужасько, тыршисько, соин мон ӧвӧл кӧй. А со пукыт озьы но, ну, тон. Озьы медаз лу. Инмар тӥледыз, асьмемыз весь ваньмес бакель мед кароз. Мон йылпумъясько, вот, трос ӧй дасяськы вал. Аслаз ӟечлыкеныз, дэлетэныз со тӥледыз вылӥе ӝутоз. Аминь. Инмар ӝутоз. Инмар ӝутӥз ке, нокин но уз ни кушты. А мукетсэ адями ӝутӥз ке, адями кема быгатоз возьыны? Усёз. Трос примеръёс вераны кулэ, артистъёс, спортсменъёс, мукетъёс, кудъёслы зарни медальёс сёто, мукетсэ сёто, о, шапко, собере кӧня ке дыр улыса учкиськод но, вӧзы но, кыӵе со мышказы нечистой, кырсь, юрӟым ужъёс кылё. Асьмеос мышкын со ужъёс медаз кыле, мед луоз ӟеч, умой. Кытӥ ортчемын адямиосты пальпотон кузьманы, яратон кузьманы, бакель карыны, дан Инмарлы. Со ултӥса вӧсяськом, собере асьмеос дальше мед луоз. Вылысь Инмар, дан но тау карон тӥни, Иисус, о Дух Святой, тау кариськом та люкаськонлы. Бакель кар братъёсыз, сузэръёсыз, Инмаре Иисусэ, асьмелэн пушкамы, луламы, сюлмамы. О Инмаре, о Иисус, о Дух Святой, тон ӝутод, бакель карод, утёд лекезлэсь, уродлэсь аслэсьтыд калыктэ. Ми бордын мед луоз сыӵе ик шӧдонъёс, кыӵе вал Иисус Христослэн. Иисус Христос шоры учкимы ке, Инмаре Иисус, куке сое кыӵе курадӟон дыръя но, Инмаре, юэм ву потэм интые, ву интые уксус сётӥзы, о Инмаре. Со ӧз карга, ӧз ултӥя, нош Инмаре, Атае, простить кар, уг вала мар каремзэс. Аллилуйя, Иисус, о Дух Святой, тон азьын али сылыса, бакель карисько аслэсьтыд калыктэ, дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумозь. Аминь. Аминь.